nie ma matki, nie ma ojca. Byłem za jak kucharku. Ale cygansku jestem, nie gadziku. A ja zacę mi cygansku. Jebem na nią. Lusuję mi łąka. A byłem za jaki gadziku. A nie cygansku. Bo cyganski śmierdzia, a gadziki nie śmierdzia. Ja już pieszece, kupi mi szaty, kupi mi chyżu, cenie się dam, bo to kupi mnie, a ja som mafian. Moja mas nie tu išla tu anglická joces, a moniu tolery, te moja mašu z metra. A ce ja mám pis, ja sam tu chyži bieram, a ja mám chyžu, poskodowy chyži, mám 3. Bytovku mam 1, Jeep mam 1, Fabiu mam 1, Honda mam 1, Lagun mam 1, Eifelcy mam. A i dodałku mam. Ale dodałka taka, co może robić sosy. Sosem żelama. A ja mam wiele pieniędzy, ale pani samochody, ja mam tam wszystko. Ja byłem na Czechy, a na Czechy mam krzyżu, ale tam już nie byłem, bo mi piszą tu cyganom pomóc, a ja jestem tak kucharku żenu, a ja później mam tu żenu, kupię wszystko. A ojcze, pani moja, raz dano.